ngenang, Thailand me ngenang, Indonesia me ngenang, Laos me ngenang, hüyange India mong me, apu district ünu üwong me hatüo kih-e lingnang. Hüyange Bhutan me ngohnang, mission toishao mapu hatüo kih-e lingnang. Tüokhei, nange phapu kaiye, taowa phapu kaiye, teman pumeinok-a phapu kaiye, Konyak Pangjam mission toishao mapu lingnang ja. Hüyange lingne peinang, hüyange yelakpe lingnang. Tüokhei, oyi-e shinne mission jingne she phayangki, minyong phayanang, Kahwange nang hei minok moiman shi, kahta tam, iyange tenyih-a hatüo yepei okyapoi, nokshao me hatüo envelope-a ngohnang, nyih ja nang mi hatüo kih-e phalak jingne she, Konyak Pangjam mission toishao me mei tam yahlak jingne she hatüo jaine tamnang. Teman yulongpalan me phapu te, Kohima pumeinok-o mission toishao me mei tam yahlak she yange, mapu toishao lingnang, lingpu yo me ja, Konyak pastor, chingje nok ji me ngohpalan ütam, hatüo pumeinok, yewang yengoi phapu pumeinok ütam ngohkema hatüolante, paowe ngin je pha she yange, yearly 180,000 teman hatüo Konyak Pangjam mission te phanang. Tüokhei hatüo teman-e phapu ngin me, Konyak pastor lüm te hatüo üjing jing-a every month hatüo kih-e ngin-a pao phanang. Tüokhei hatüo kih-e pumeinok-o hatüo meitam yahpu ngohnang, teman yulongpalan-o meitam yah she hatüo yelakpe jaine tamnang. Hat mong me teman-e phapu hatüo ngin i tamnang. Thanksgiving offering, jainao, ting-i Konyak yetopu pha ngohnang. Hayangpupu mongmei topu Mr. and Mrs. Y Thapa, nok phapu ngohnang. Noksa üla Kohima te peipu inok jingne she yoppu me jampha she yange yop wante pa jai Mr. and Mrs. Nokshei, inok-e topu pha ngohnang. Gari sakpu mongmei topu, mangphei nyuma, nyumoi, hatüo phom kahta ngohnang, hatüo ngin phapu ngohnang. Kahwang te yopha. Wangdang me ngohpupa, teman-e nangte yelakpe minyong phanang. Taitüoh, hüyange pinne menge tüotüoh. Taitüoh, hüyange pungao mei nyüo tüotüoh. Yinyi tapu, sheng itüoh. Temante mapu nange temante nyüo leitüoh. Nang ngao jaiye, Konyak Pangjam kaiye, hüyange Konyak Baptist Pumeinok Kohima kaiye, ningtoi tüoshao, okpu shinne linglak jingne she nange peinang. Hüyange hatüo Pangjam mission toishao meitam yahlak jingne she, teman liliye, nyih ja nang mi phalak she, taisheyange, teman-e nangte phanang. Kahwang, kahtoknyu üken pi te, teman khongkümpu yetai ok, hüyangpoi teman kahtalan, hüyange field me ngohpu, teman-e japa pong-e, hatüo kih-e pao te peinang. Wange ngoipu phei linglak jingne she, nang ngao jaiye linglak jingne she, Konyak Pangjam Mission Department nange yelakpe moiman pha. Hüyange hatüo me meitam yahlak jingne she, Konyak Baptist Pumeinok Kohima, Kahwang nange moiman pha. Hüyange hatüo pumeinok member kahtalan nange yelakpe moiman pha. Hatüo shinge ngin phapu tokte teman pumeinok me, teman-e penpong, monglung, topu, mapu teman-e nangte phanang. Kahwang teman yak me ngohwante yejao yeshapu phei mon ok. Hüyangpoi hatüowa Kahwang jingne she phanang she, teman-e takma hatüo üjao toishao jingne she teman-e phanang. Yewang yengoipu ngohyangpoi nang jao tampha, nang ahngching toishao shemei she linglak jingne she, Kahwang nange yelakpe mong yahpei. Shinge ngin phapu tokte, Kahwang, teman juteih, teman pong, teman mongjang, üshei Kahwang nangte phanang phanang. Nange yelakpe moiman tampha-o she, Jesu min me yopnang, tüolan üshei pa nang. Nishepupa Peter, hafong 3, üleng 18. Hüpoi teman Youngwanpa, hüyange yenyihpupa Jesu Khrista shüpshe, hüyange shinge okpu nang jongtüoh. Sha hüyange üküm yenangpe ite müktishiwa tüoh. Amen. Hatüowa Kahwang. Sha teman minyongpa te Kahwang ngao teman phei konnyüolak jingne hipak phanang. Ngam mei. Tüo i shiteipu, tenappu taitam jongnyu, bumeinok lungmeilan, hüyange kanne teipu bumeinok kahtalan. Tenap aoyin oshim hatüo Kahwang khümjing yame peinang. Mongmei yahnang, numan lili bumeinok men me pone yahnang. Yelakpe ngoikelak hipak ngao, hatüo iye peiyang okeyo she, nan pengpu ngao yelakpe jaine tamnang. Kahwang ngao te taishao me, ngao tam ipu tenang. Mr. and Mrs. Nokpai. Nokpai ngohya tenapa hatüo. Taowe kanshipu yangki ok, Mr. and Mrs. Nokpai, tuta driver. Okay, hüpei ya. Very sorry, menyihpu hat inok pei shipu yangpoi taowe shiholak, pepu yang, taowe iman pei yangpei shi she tenap, taowe, tao lei shipu yangpoi taowe, yongpu wante ipei. Iman pei wante shihao ngohlak. Newly wedded couples ja ngohnang, iman shepu-a Phom kahta, tetana teman phei jeopha ipu kahta ngohnang. Yoppu me, yelakpe teman-e, yoi noksa me, yoppu me omlak jingne she. Jainao Khongwang, teman bumeinok paopu-a, yongpu-a, nanglopu, ongkepu yak ngohnang. Hei, nyainao, nyinli, kenli engagement yah ngohnang, March li me wedding taitam hatüo iya bumeinok ni hipak te taitam hatüo ke nang nolak, hatüo ke ni yin, noksa jingne she yelakpe yoppu me, leitüoh keo she hatüo ngaolan pha. Konyak wangjam kaiye, mission toishao, yonge, linge peipu hatüo pungao jaiye peinang, lai me nyanpu, ngiye peinang, iye peiyangki. Konyak wangjam toishao lingwante, yonge, mongmeiye, yonge yasane, Kahwang te yelakpe minyong pha teinang. Teman lili shinglak jingne she, hami tao ipu report, Mission Secretary ne ngowang te ngoi she pha je tontao. Hatüo ngohyangki, tening me, tangya 2021 me-a Mission Secretary ne teman phei Dr. A.M. Kongba yah ngohnang. Tüokhei Konyak wangjam Mission Secretary, hatüo teman lili shinglak, wongpong hüyange inok noksa jingne she-o, hüyange Konyak wangjam mission toishao jingne she teman-e yopha. Konyak wangjam me, tenyih chingnyu chingha, bumeinok lili me, tamhanlak jingne she, ngaomük phapu-a, nyishepu-a Peter, üpong 3 üleng 28 me teman-e jongnyu pei teman-e iyangki, tenap taitam woipu nyuwe. Hatüope teman-e ngenang, hüpoi teman Youngwanpa hüyange tenyihpupa Jesu Khrista, shüpshe hüyange shinge okpu me jongtüoh, sha hüyange üküm yenangpe ite müktishiwa tüoh. Teman-e hatüo ngenang. Hatüo ngao me yaphanyange, temante ngaolak jingne she, Khrista me jamshe jongpu, ningtoi she, growing together in Christ mission. Growing together, jamshe jonglak jang tening wangpeng me yonge ngao leki, hüyange teman-e shinge ngohnang she teinang. Mission, ningtoi, teman-e linglak wongpong she teman-e yonge shingnang, linge peinang, hüyange yelakpe linglak jingne she teinang. Ningtoi toishao-a, hatüowa kangpu, temante command, linglak wongpong she Jesu Khrista i jingnang. Hatüowa ütinglakpalan jingne she, Jesu Khrista te ütinglakpalan, Jesu Khrista te mengpalan, iman jingne she, hako hako linglak, you must do, it's a command. Nang hüyange tao, teman-e phapu ngohnang. Ningtoi toishewa, it is not for the rich. Shinghei ni ma ngohpu khei, hatüolan hei linglak, ningtoi toishewa she yeji. Shinghei ni yenangpu te, yoiye halai ma, she iyange pha, toiling shaoshan tüo she, toi hawa halan te, hatüo, kangpu hatüo, ningtoi toishe yeji. Hüyangpoi, Kahwang te tinglakpu phei, mongjang phapu phei, Kahwang te mengpalan jingne she. Forgetting all the class that we have, the status that we have. Hatüo khongkümpu ang tüoyange, Kahwang te mengpalan, Kahwang te tinglakpalan, hatüolan jingne she, ningtoi-a kangpu toishe ngohnang. Hakyapoi mongjang phane phapu yenang kama, toishao lingyapoi, hatüowa jajang jang ngohnang. Nang yenangpu, nang me yenangpu te, teme yenangpu te, ai kahtalan-e ningtoi jeng ipu yang she iwante, yoi nok shaoshipupa ang tüoyange, yoi üyinpa ai shaoshi-e, hatüo kih-e, phapu mao, how blessed you will be. She tailak hatüo yapu ja ngohnang. Hangne, teman toi, yoi üyin tüo kenlak ja ngohnang, yoi üyin yaphanyange Kahwange moiman phei, yoi üyin tüo shangha shaoshipu, hatüo ngohpu tokte kahtalan ipu phei she phapupa yejipe, shangha shaoshi yapoi it's okay, Kahwang jingne she phalak she phapu. Teme mapu ngohnang, hüyange mapu ngohpupa, Kahwangpa phapu ngohnang, tüokhei tao hatüowa Kahwang toishao jingne she phalak she phapu me, hatüo phalak jingne she, hüyange hatüo kih-e, ningtoi toishao me, meitam yahlak-a teman-e ipu ngohnang. Teman hatpu running race, sports shekanpalan, hüyange hatüo hatpu me meitam yahpalan-e, teman-e shinglak. Hüyange hatüo me meitam yah yahpoi, at least everybody knows how to run, how to start a race. Hatüo teman-e shingnang. Hüyange hatüo me yonge jonpu-a ready, set and go shingnang. Teman-e ready, set and go. Hüyange hatüo sports me phatpalan-a yonge hatüo ngao jaiye iman tao phatlak jingne she on the track iman yongnang. Tüokhei teman-o in the track. Teman Jesu Khrista phei te woiye phatlak jingne she, Jesu Khrista phei te woiye kemlak jingne she, yongpu lamnyu me, hatüo keyword, ready, set and go. Hatüowa teman-e jonpu manlak, hatüo ngenang. Ready-a hanghe lipu shi. No. Ready is a process of gathering and envisioning people to make disciple for Christ. Ready she ipu-a, teman to hatüo toishao me, shüpnyipu kahtalante, konnyüo malaipu, tamata tampu, konnyüo malailak jingne she nyüopu, penne menge tamlak jingne she nyüopu, hatüo ngohnang. Teman pumeinok toishao me, teman pangjam toishao me, mission jeng-a, ye-i kema, pangnyu hangke shinglak. Konyak pangjam me, taishengyange, annual ngeng te taishengyange, lingpu toishao ja yangki, tenyih teman-e pha. Nyih jan nan mi, hatüo pangjam jingne she, mission toishao jingne she pha. Hatüowa tamta ngohnang. Hatüo tamtapu, teman-e ngao ngaoyange. Hüyange hatüo toishao phei hangke linglak, no, apa ken me linglak. Hatüo nang nolak jingne she kahtalan tamta ngohnang. Kahta shonlak, hatüo tamta ngohnang. Apa ken me shonlak, hangke shonlak, aohi shonlak, hangshin shonlak, hangke nang nolak, hatüo ongtepu, hatüo mission strategies me tamta yenang. Tenyih teman ma-o, hatüo tamtapu wongpong. Without preparing ourselves. Teman tamtapu yenangpe, teman-a taitüoh, Jesu ipu phei taitüoh, penne menge tamtüoh, she ipu kente. Ngao jaiye, if you only go and try to make disciples, we will fail in our ministries. Teman-e taitüoh she ipu phei she, training pa ji ja, preparation pa yenang. Long run hangke tailak, Tenyih hangke ünu wanglak, no, hangke nyüo wanglak, üwangne. Hatüo kihpu juwan pei kema, hangke ilak, hatüo strategy, hatüo yeyahpu ne meng ma-a. Hatüo strategies lan yeyahpu ne meng ma-a. Teman-e, tame tapu hatüo yemanpu ne meng. Tüokhei, well begin is half done she teman-e English me ipu ye. Mission toishao linglak jingne she, teman Konyak pangjim, hüyange teman nyulong palong, teman Konyak pangjim, Konyak pa ledi ya, meitam yahlak jingne she, yonge, yoyo yapong ne, tame tapu ngohlak wongpong. Hüyange, ülao toinyunang ame, ülao toishao me linglak jingne she, tame tapu tokte. First of all, we should prepare our heart for the mission. Teman mongjang, hatüowa yonge important, hatüo ja ngohnang. Without our heart, without our commitment, teman-e lingpu toishao-a jajang japu. Tüokhei teman mongjang, hana phapu phei, hatüo linglak yang. Toishao linglak jingne she, number one, yoppu, hatüo yonge wongpong ne mengnang. Nyishepupa me, set. Hatüowa, tame tapu. Penne menglak jingne she tame tapu. Hatüo ngohnang. Hüyange hatüo penne mengpu, penne menglak jingne she tame tapu me. Woinyu woipalan-e tramlei phanang. Teman pumeinok-o, paje pangpong, hüyange noknei. Jainang, paje noknei India. Hipak üten ja mission hatüo training yahlak jingne she Nectar te shonyang Shillong te. Hüyange tenyih theological college me already well trained, hüyangpoi mission, specific mission toishao me yonglak jingne she training hipak üten ja hatüo i phapu ye. Penne menge tamlak jingne she mapu kahtalan-e hatüo phapu ngohnang, discipleship making. Teman iliye Kahwang hawa jainang. Penne menglak jingne she ngangnang, hüyangpoi, how many disciples do we have? Teman-e kaka, teman-e yoi ning te tonglak kenpu hatüo ngohnang. Are we trying to make disciples? Teman-e penne menglak jingne she ngang ya-e, hüyange linlok ya. Taitüoh shipu goal strategies hatüowa, sha-apa tamtayange, hanghe linglak khongkümpu fully equipped. Leppu jame, nyaponglan-e, lepyange. Sipailan, hatüolan tia without trainings, phakama, longailak ayapu iman hanghe-o yelingpu pha. Hatüo me tenap jepu, teman pumeinok memberlan. Lak jonne shi kema, all of us, khongkümpu hatüo, teman jat te lingpu hatüo lak pha, jonne ok, hatüo pha kep ok, hüyange hatüo nehoi maximum kahta hangke jonlak hangke nam no, hatüo yeshingpulan ngohlak. Hüyangpoi sophisticated weapons, hatüo jonlak jingne she-a specific trainings, hatüo wongpong ne mengnang. Hüyange hatüo me kahta ja i tokte, teman 99% of the church congregation te, hatüolan-e hatüo sophisticated weapons-a teman-e kichulak, yemanlak. Hatüo kih-e mission strategies ma-o, without equipping ourselves, teman-e training yeyah ne meng ma, penne hangke menglak, konnyüo ngao meipu, ai meipu yang hatüo me khongkümpu, hatüo me winlak ngaowa jan woi yenang. Hüyangpoi, penne menge tamlak, konnyüo ngao leilak, taopu hatüo ngao ilak she, taipu-e, Bible ja, tao, hatüo Bible leipu-e, hatüowa, nange interpretation, ngaolak pe ilak, yonge wanpu, hatüo ngao shu kema ilak. Hatüo kihpu yonge, hoi nyaiye, teman training ya ilak kailak hatüo ngohnang. In the church ministry, Women of Mission me, pangjap toishao me, hatüo Kahwang ahngching toishao, nyingtoi toishao lingpu me. Ja me teman-e linglak, hüyange laklak she yeji, hatüowa continuous process, hatüo toishao ja ngohnang. It is a task to be done continuously till Jesus Christ return. Jesu manji manji she teman-e hatüo linglak toishao teman-e ngohnang. Tüokhei, hatüo nyingtoi toishao-a, Jesu phei wanglak wongpong, hüyange Jesu phei tumlak wongpong. Toishao lingpu me, hatüo teman-e wanglak wongpong. Hebrew lai, Hebrews lai me teman-e ngenang, Hebrews chapter 12, verse 1 hüyange 2. 1b hüyange 2a, hatüo me teman-e ngenang. Let us run with perseverance the race marked for us, fixing our eyes on Jesus Christ, the pioneer and perfecter of faith. She teman-e hatüo ngenang. Let us run, teman phatpu-a, nan okpu phei phatha, hüyange Khrista te leiye phatha, she hatüo kih-e ngenang. Fixing our eyes on Jesus Christ. Teman-e phatlak jingne she tamna wante, Jesu Khrista te yeleipe phatpu ne mengma. Aoshingpu, yonge phatshipu te, taipu kente yengoipe, ülao kente tainang. Aoshingpu, nan okpu phei, toishao yelingpu ne mengma. Tenyih-a yong lingne ok. Hüyangpoi, ngani-a hangke ipe, pongpok ne ok teman. Tüokhei teman toishao lingpu me, yonge nan okpu phei, Kahwang ne leiye, hatüo toishao linglak. Teman-a nang yang. Mission toishao linglak-a apu ken me linglak. Every city, every city, every community. Üken ki me ngohnang. Kohima me-o mission toishao linglak mapu ngohnang. Dimapur me-o mapu ngohnang. Delhi me-o ngohnang. China me-o ngohnang. Laos me-o ngohnang. Teman-e Thailand me linglak mapu jingne she ngohnang. Üken ki me ngohnang, every cities. Teman-e peitüoh, teman-a khongkümpu Christian ne mengteki. Shapa, tumjing me tüo mission toishao linglak-a yenang she peitüoh. Hüyangpoi still, teman noksa me-o, teman chingshao me-o, mission toishao linglak-a mapu ngohnang. Hüyange, kahtoknyu ünu pepong, üken ki me mission toishao linglak ngohnang. Jat khongkümpu hatüo me mission toishao mapu linglak ngohnang. Shao, hatüo mission toishao linglak-a, yange yetaipe, ngange linglak, temante, nyingpu hatüo teman-e ngenang. Matthew üpong 28, üleng 19 me teman-e ngenang. Jesu ipu-a, "Go and make disciples." Taitüoh hüyange üpenne meng tampa she ngenang. Hüyange, teman-e yonge, ütinglak-e, Kahwang ngao-a jainang. Hüyangpoi, taowe nge okpu. Maybe I am wrong. Paopu ne meng ok. Hüyangpoi taowe nge okpu-a, teman kahtalan-a hatüo penne meng tampu, hatüopa man ok. Jesuwe konnyüo ngao laipa keme. Gospels lai te laiwante, pungao mei lai te laiwante, Jesuwe konnyüo ngao laipu hatüo ngenang. Hüyange konnyüo ngao laiye kempupa, hatüowa teman-o oknang, teman-o lingnangki hatüopa, yongmei lingnangki. Hüyangpoi Jesuwe konnyüo ngao laiye kempu angtapyange, i penne kahta 12 hei ipu. Hüyange iman-e yongmeiye intensive nyüo laipu hatüo ngohyangki. Penne menge tame. Hüyange hatüo kenpa teman-a man ok. Hüyange hatüowa truth üting ngohnang. We preach gospels. Taowe omyange, we preach gospels. We know we are Christians. Teman-a Christians she teman-e shingnang. We proclaim Christ. Jesu meipu jeng-a inang. Hüyangpoi, we have not made any disciples. And we are failing terribly. Hatüo ken me yonge teman ye-okpe ngohnang. Acts, Lampu toi üpong 1 üleng 7 me ipu-a, Jesu ipu-a, "I will teach, I will empower, I will guide with the Holy Spirit." Taowe nyüolak, wongpha tamlak, taowe lam woilak, üjao yaha pei. Hatüo temante Lampu toi üpong 1 üleng 7 me ipu ngao teman ngenang. Hüma, what a privilege it is. Hangshin shaomeipalan shi teman-a Kahwange nyüolak, Kahwange wongpha tamlak, iye tam woilak. Hüyange hatüo shaomeipalan shingpu-a, Kahwange lam woipu phei, Kahwange nyüopu phei, Kahwange paopu phei, tenyih kahtoknyu pungao ne tailak ne nang hüke teman mo shunang. We are going to create history. Our works will enter into history. Teman-e lingpu toishao hatüowa pungao ne tailak ngohnang. Tüokhei hatüowa yongpu toimei ja, toinyu ja ne, teman-e shaomeipu toishao ja ne teman-e ngenang. As we continue to do mission, nying toi toishao linglak jingne she teman-e nang wante, let us pray. Teman-e yoppha, pray to God that He will give us what we can do for Him. Teman-e yeling oklak toishaopa yeji, hüyangpoi Kahwang te, taowe nang jingne she hanghi ling oklak, tinok noksa hanghi ling oklak, teman pumeinok hanghi ling oklak, teman Konyak pangjam kaiye hanghi ling oklak, Kahwang nang jingne she. Hatüo Kahwang te teman-e tome yoppha. Hatüo yoppu phei teman-e leiha, what can we do? What can we do? Kahwang jingne she hanghi ling oklak, teman-e hatüo leiha. Hüyange hatüo üpa ken me ling oklak, hatüo teman-e tokpa leiha. Hüyange Kahwang ngao jaya, teman-e teman jingne she share our visions for the mission, including strategies. Teman pumeinok-e ling oklak jingne she, teman ükong-e linglak jingne she, teman pangjam-e linglak jingne she, mission toishao-a hatüo ken me ngohnangki-o, mission toishao-a linglak ma ngohnangki-o, hangke linglak, hatüo ke lingpu meilak jia she, pumeinok lungmeilan teman me woiyange, jai jam jute, taitam taiyange, hatüo ke linglak jingne she nang. Nyih jao taowe teman pumeinok te iyangki, tenyihpu wangpeng me, January wangpeng me te ja iyangki. Mapu kahtalan, shangang shaoshipalan, yao te shanpulan, pumeinok te jangpu jepa jia, hatüo ken me nehoi jalei pa jia, teman hatüo ke ngohnangki-o, she tongpulan mapu ngohnang. Hüyange pumeinok in general, pumeinok teman shotjing kaiye, okpu shinne hatüo te leilak jingne she, mission mepu te linglak jingne she nangnang, ülao general mepu teman-e linglak jingne she nangnang, linglak peinang. Hüyange yoi yoi ministry me, women ministry, shiko pu kaiye linglak peinang, tangshimlan-e linglak peinang, mission toishao, jam me hatüo linglak peinang. Tüokhei teman-e linglak peipu toishao me, Kahwang omlak jingne she teman-e nang ha. Mission toishao, nying toi toishao lingpu-a, Jesu woi ipu ngao, hatüo te jaiye, i ngao ya-e, i ngao haiye woiye, iye nyinge tampu toishao, pinne menge tame, üken i me teman üpa ken te tailak hei, hatüo ken me linglak ngohnang. We know Christ, hüyangpoi we fail to follow Christ. Jesu Khrista teman-e yong mei shinang, hüyangpoi i lipu me kemlak, i ngao jaiye kemlak jingne she, teman yokpu ken hatüo teman ngohnang. Tüokhei Kahwang te yelakpe teman-e yoppha. We have many things. Teman society me, teman pongte me, teman üyin te leiwante, mapu Khrista ne mengnang, Christian kahta, Christian noksa, Christian kahtok, Christian jat hei shi iyange, yewang yemoipu yong yeshangpu, lipu-a, Khrista shingshihpu te, Khrista phei te man woi okpu, Khrista ngao ne man ya okpu jingne she, teman yong yeshangpu hatüo ken me ngenang. Nying toi toishao-a teman kahtok mao ngenang, mapu ngohnang, hüyange kahtoknyu üken pi te, ünu kewong te, khongkümpu te, lingtüoh she teman-e nyingpu ngohnang. Tinok noksa, toi ja, hatüo linge wangyangki hüyange hatüo toi lingpu-a, ülao yeji, yoppu hatüo ja linge wangyangki. Tüo wange hatüo 2014 me hatüo Kohima pumeinok te peiwante, naoshilan lüm jingne she yopyangki. Iman mintu me. Hüyange hatüo naoshilan lüm jingne she sha-a yopnang taowe. Time to time. Iman man toinang. Tangshimlan ma ngohnang, tangshimlan jingne she hüke yopnang. Hüyangpoi tangshimlan naoshe lüm jingne she time to time hatüo kahta she iyange, man toinang yopnang. I'm sorry, khongkümpu te yekenpu yeji tangshimlan. Hüyangpoi, I know they need my prayer. Hüke taipu jingne she taowa tüo tangshimlan ten jingne she hatüo yopyangki, tenyih-o yelakpe taowa yopnang iman jingne she. Te nok noksa taishengyange hatüo iyangki teman-e ngaoyange. Let us pray for every families. Kohima me hatüo teman bumeinok noksa khongkümpu jingne she-o yopha, hüyangpoi specific for throughout the year. For throughout the year, noksa ütam jingne yangje yopha she hatüo iye yopha wang. Mapu noksalan jingne she, sorry, hatüowa ninok jingne she yeyop she ipu yeji. Japa yoppu wongpong yeji, hatüo noksa angtüohlak she ipupa yeji. Hüyangpoi, we know you need our prayer. Teman-e shingnang, taowe shingnang, na, hatüo kahta yoppu wongpong she shingnang. Tüokhei, taowe kahta lüm jingne she yopnang. Te nok noksa ütam jingne she yopnang. Hüyange hatüo noksa-o, noksa ütam jingne she, the specific noksa jingne she yoppu ne mengma. I think we can connect. Entire teman bumeinok noksalan teman-e yoppu me networking yong me. Hatüo strategy ja, hatüo yinne peinang, hüyange yoppu peinang. It is a challenge. Teman lili jingne she shepnyu ja ngohnang. How I wish. Nyuyongpa hatüo hangki ja kiyange, I will just visit the deacons. Taowe bumeinok deaconlan nok tang ngai tailak. Ülao, aohi nok to ye tailak. Ai, yoppe kam wante, nyik wante, ülao, ülao tailak. Hatüo yepeilak she yeji. Kem yonglak. Okpu shine kem yonglak. Hüyangpoi, once in a week. Once in a week. Taowa, deaconlan nok te hei ngoilak. Every nok. Once in a week, hatüolan te hei ngoilak. Tepu ja. Hüyange hatüo deacon ja-o, iman noksa-o, nok te nga te hei tailak, ülao te ye tailak. Hatüo khongküm me hatüo ye tailak. Üne hatüo nok te nga ülao pa te ja te tailak. Hatüo ye taipu ne mengma, I think we can make good disciples. Teman hange, taowe kahta tu te hei polak. Kahta tu-a, iman-o kahta nga pong te hei leilak. Ye hatüo kahta nga pong yo kahta lüm pong te heilak, leilak. Hatüo ye polak. Hüyange teman-e jai jai yong mei shi. Hüyange, hatüo yo, hatüo ken ngohnang. Ministry toishao me yongwante, Kohima bumeinok me, taowe, seriously, hatüo mong te taka peipu-a. Tangshimlan phei waolak jingne she, tangshimlan phei ngaolak jingne she, ngohwante, sha, akone teman phei youth director hangka ya issue. Hüyangpoi, youthlan phei ngaolak jingne she, peiwante, üpa, youth director pa peinangpu, she iyange. Oh, introduce, hi. Iya no phone to ma, inu palan phei ngao ngohyange, tai jilak. Hatüowa one of the most toughest time. Hatüo youthlan phei hawante hatüo ngohyangki. Mapu noksa te yekemo, yemoyo, mongmeng tainang. Hüyange, Kohima üne üwong taiwante yonge, lu taitak tainang. Hüyange, bumeinok noksalan yeshing, bumeinok kahtalan nyiwante yeshing ok. Inok nahalan hangshin ngoh, inok jeyongpa class hangshin ngoh, nyayongnyupa class hangshin ngoh, hangke men, no. Hatüo yeshing wante, do I really make disciples? Am I really making disciples? She, ünying nying te yonge taipu ken hatüo ngohnang. Tüokhei teman-o in making disciples, Jesuwe taitüoh hüyange penne menge tamtüoh she iwante, tailak jingne shapa yong mangnang, teman lili tainang. Hüyangpoi penne menge tampu me, terribly teman hatüo ken yokpu hatüo ngenang. Tüokhei taowa tenap hatüo Hatüo teman bumeinok kahtalante tüo tenang. Teman lili ya tüo me Kahwang jeng yeshingpu aowe-o yenang. Aowe-o yenang. Hüyangpoi penne menge tamlak ken me yong shaoshinang teman-a. Penne menge tamlak ken me yong shaoshinang. Tüophei teman lili-e, jute yong taiha, üte-o jute yahkei, ümepu shinglak jingne she tei ngao ha. Teman-e hatüo mission strategies linglak jingne she, teman hanghi hangke lingpu meilak, teman-e jai jampu jute yah ngao ha. Teman-e ipu-a, Khrista me jamshe jongpu nyingtoi shepu ngohnang, Growing Together in Christ mission. Hüyange hatüo nyingtoi mission ma penne menge tamlak ken-a ngohnang. Pungao ümei nyüo tamtüoh she ipupa yeje, hüyangpoi penne menge tamtüoh, make disciples she ipupa hatüo specific teman-e ngenang. Tüowa hatüo penne menge tamlak jingne she, teman-e iya aha. It is the responsibility of every believer. Ütinglakpulan khongkümpu teman jingne she hatüo responsibility üyong ja ngohnang, penne menge tamlak-a. Tüokhei, Jesu penne nang-a mengnang. Jesu penne nang-a mengnang. Who is your mentor? We're not talking about Jesus Christ. Hüyangpoi here on earth nang jute mongshang wante ta ngaolak. Nang shaoshi wante yoppu ya oklak. Nang jute mongshang wante nang mong ngao i oklak. Hüyange lan haolak hatüo kala ngohya. Professional sports wünpalan-e, every professional sports person has a coach. Khongkümpu yong meiye wünyapoi coach ngohnang. Jashin jashin meiye wünyapoi. Iye taipu kih-e, ya taipu kih-e, aope-o yepu coach ngaoya. Hüyange coach ngaoya wante, he or she performs better. I ya yong meiye hatüo coach ye. Tüokhei teman ütinglakpu toishao ma-o, let us have a spiritual father here on earth. Kahwang-a ngohnang, teman lili jingne she Kahwang ngohnang. Jute mongshangpu-o Kahwang nang te yahpeilak, jao Kahwang te yahpeilak. Hüyangpoi to guide you daily, to guide you daily, and you also can seek help. Nang-o hatüo yam oklak, tong oklak jingne she, we should all have a spiritual father. Hüyange teman lili-o, kahta ütam jingne she nang, hüyange tüo teman-a spiritual father ne meng okpu. Hatüo ye meng okpu ne meng ma, we will preach, we will say we are Christians. Jesu Khrista phei te wünpalan Christian kahtalan ja shingpu. Hüyangpoi go and make disciples. Jesu ipu-a, taitüoh hüyange penne meng tüoh she ipu. Hüyange hatüo penne meng tamlak-a teman-e ye-oklak. Hatüo yeling iman. Teman-e ai tapu kahta ütam te penne meng tamlak she, yoi mongjang-e taipu phei, Kahwang te pha ma, yoppu phei, yetanpu ne ma, teman-e hatüo ye-oklak. Tüokhei Jesu Khrista ipu-a, penne meng tamlak jingne she teman lili ngangha, pungao ümei ipu tokte, saki phapu tokte, penne meng tamlak jingne she ngangha. Hüyange hatüo toishao me, teman lili meitam yaha she, Kahwang ngao teman-a, Kahwang ngao kaiye teman te peiman. Hana, teman moilan, teman yongpa kaiye, teman mission, tui, Kahwang ngao teman te, itiki, teman moilan jai tiki, shapa, yoi, teman, yoi ni te, teman jaipu, hatüo, teman mongjang me. Time yo ha, üne teman-e ite ipu-a, sa mission nyingtoi hatüo me, teman te ipu hatüo-a, i jingne ji, teman jingne ji, hüyangpoi Jesu Khrista jingne toi linglak jingne ngohnang tüokhei. Hatüo me, how pleasant to give for the Lord. Kahwang te phalak jingne hangshin moiman. Teman-e Kahwang te, teman wongpong lili, teman leng, khongküm teman-e Kahwang te yinang, Kahwang te teman moiman nang. Üma, teman Kahwang Jesu Khrista te mongmei tamlak-a, Teman-e hatüo linglak shi, teman nying te teman, hatüo teman mongjang üne ha. Tenap hatüo yoppu kümpu hatüo, yonge shemeipu me teman te shotap jingne. Numan moilan hatüo me participate mengpu kaiye, teman hatüo okpu ngenang, okpu ngepu ngohnang, hatüo me teman hatüo congregation, hatüo me yoppu kümlak jingne pei ngohpulan. Üne, teman hatüo me hem woipulan music director woiyange music department lan. Üne hatüo me teman pianist, üne tenap hatüo taitam me teman te toiwange yoptangpu hatüo shaoshanpa. Üne hatüo Kahwang te müktishiwa hem kaiye, yong meiye teman te ngaotampa hatüo special number phapu teman ükhong, üne hatüo me sha hatüo streamline online me teman yopnok te yepa yoppulan te, hatüo iman-e yopnok, hatüo yoppu kümpu te omlak jingne streamline hatüo online, hatüo aohe üne noiyangki iman te ong yop phanang, üne hatüo sound system lan, üne nijai hatüo yopnok jao tamyange, teman te, teke jao shi hatüo te jingyange yopne kümne tampu teman ükhong, üne flower committee, hatüo yopnok te shemeiyange tampu flower committee lan, teman moilan yoi participate mengpu kaiye, hatüo okpu ngepu ngohnang tüokhei teman moilan Kahwange moiman pha. Sha üne hatüo me tao ihupu ngao ja, teman flower committee, on behalf of flower committee, teman-e hatüo committee lingyange ngohnangpu hüyangpoi, teman-e tening me tang-a, hatüo decoration hatüo me linglak jingne min phayange ailak hüyangpoi, aohe voluntarily mongmeiye, yoiye mongmeiye hatüo lingpu ma, hatüo min-o teman committee phaphei she hatüo iman-a. Sha teman-e toishuwa teman-e, Kahwang te müktishiwa hymn ha, hymn number 446. Hymn number, hymn 446. Epshok ma moilan jam. Tailak, hatüo title, hatüo jingne teman title, teman-e yoppha. Hatüo Kahwange teman, hatüo hatmong me, teman-e yoiyoi toishao me, ünyong wante, teman phei ongpu, phei ngohlak jingne, teman hatüo Kahwang shüpshe tampu, toloimeipu mongjang, üyin te toipu phei ngohne tampha she, teman hatüo jingne. Jamshe yoppha. Hallelujah. Jehovah wongnang üyin Kahwang, nangte minyong phanang. Wangdang ahngching hangshin shimei yaopa, teman-e manyi manshing. Hüyangpoi nang ngao iwante, wangdang ahngching-a yonge meipu nyoi, toloimeipu nyoi, shinyüo yanglipu yenangpu nyoi, shepeyongpu yenangpu nyoi she teman-e shingnang. Aoyin-o shinne nangte tinglak, yinyepu tüolak she teman-e shingnang. Hatüo pungao i oklak jingne she, Kahwang nange yelakpe teman phei pha. Teman ütinglakpu kih-e, ütinglak-e nang penne menge tamlak. Hatüo wong hei nang teman-e yelakpe kei. Nang ngao jaiyange teman yangmen. Wangdangpa Kahwang tanpu, iya Jesu Khrista, yange jao pha, teman phei jen, tenlak yange pha she, Jesu min me yopnang, teman-e she wang.